Ahal aduna atay ama natiko nahal nongma palem oibina thabum tara napure yasin kumsing suraduna tengban ba mapugi mapau kholbu nauna angoda paumela he nawa angowo haujikti nangi numit thabum masing surakledo taibang malem angan bada phawkro nawa nang na phawtrabadi palem nama pukphabi amal ngarei kumlaganiye nang thoklo chatlo haire tonuna taibang mapuna adu haiba kandadi nawa ango adudi kari hai hanuba aduna nawa ango aduna hikna kapladuna ne asumna hairei he mapu sidabawo taibang malem asidi aki akhang saroi ngaroi yamna lei aidi thokpa ngamjararoi asumna hairabadadi ne taibang panba mapuna he nawa ango nangdi thoktabadi yadiye adobu nang kari tauraga kiroidage aingonda hayu asumna takpirabada nawa aduna hairei he mapu sidaba ibungo nahak ko loinaduna nangai taibang aduda thoklabadi nawa aidi kiroye asumna nawana khumlaido thembungna ipu aikhoibu adum haina tauraga thokla ibrane ipu hanuba aduna nokna hoini he angawba sidi madudagidi taibang mapuna hairaido he nawa phare adudi nangi samu khujeng paiduna aina mang tharaga yangdau lamjing birage law chatlasi khoi kasi hainaduna tengban ba mapuna puthorakle malemda phawre taibang mapu sidabadi mi lai uba yadabana ne pongkhu aikoi samu hakchang nungda phidup ahum mada thupna tasina laikre nawa aduna yenglakpada asai makhaidi urami haujikti ukhidre haiduna mapu sidabana takpirakpa hanga minglelbu tattana soladuna kauduna kablakle aikhoibu puthokpirakpa mapu aduna ne aikhoigi pisum langsum anigi marakta lei hairiba adubu lai kawiko tonuna amok ipu lambi ahum na tilliba mafam lulinpham yamna sukpa sanajung anigi asukpa mafam pisum langsum kauba tare ko ipu thembungna itaw ibungo taba nungaibadi lairadana aidi pukningbu yamna nungsiraida adudi ipu na hairiba lai adu aikhoina uba phangadra aduga ipu aikhoigi taibang miyoibana siramdaigi matamda natol pairiba si karigino ipu ahal aduna amuk hairiba lai adugi marak mahada hek uba phangba ngamloido nahak na ngaijarakpa nongmagi korau numit amadi nangi misnada sangsang ugani ko karamba kandano haibadane nangi punsi chengje loiramdaigi numit aduda mabu nangno uba phangadoribani ko taibang miyoibabune kadaida loikhigadagi haiduna ahing nungthil animakta senabiriba ibungo mahakna taibang nangi punsi chengjel loire ai haujik chatlage nang leihoro haiduna ne kurum sana ching matonda khungpham nelakpani aduna niko siramdaida natol petharibado thembong hikna kablai ipu aibu pokpi palemna khamnung sawa talamdaida palemagi sanaming matol pairai mitludagi pirang sintharai matam aduda nasu ainadi khangdabanina aingonda yengaga kapliboi ningduna palemgi pirang taithoknui sana ching matol chungkhatlui adubu ahoina dum hena paitharai mama kauduna pena kablai ununa amuk ipu aikhoigi iboktusu siramdaida ai chatlage imana aibu lawba lakle haiduna phiga se pangkhomda khomjili adugane mamit ngorong onkhatliba as aidi kibana adugane chae haiduna ne masada charai phiga thonba yaba pot natiko adugane ipu
Masidane laije isinga chap manai. Is ipua mamito tonu matau tami hanuba kapningba fajinduna hairai. Isusa taibang miyoiba haiba aikoi ase khamnung sawa talamdaida amang yaithong kumamdaida matam asigi onthokna nungsikraba potniko. Matungdadine sinthara iba pirang taithok phadeko paithara iba natonsu paihaideko. Tonuga thembungana ipu aikhoi matungda amuk hana tawjararoi. Hanuba aduna amuk nungdana chakaga panda ingbado atai amagi natene he. Ipu haige tauko taibang miyoiba aikhoigi samu hakchangda cheliba I asinane laije ising olaktuna samu hakchang pumnamak ase isingna thumallido adunane hakchang adu ingbani. Khoimum lai maru sidabagi lambida marong khongnong masida mihul thawal pumnamak loina kakhatcharai. Maduda thamoida leiba thangjingna hakchang leikol kayat pu kaina yanaba thamoi mairam 12mak thagalamle aduna maram oiduna nungda khambi maigi maisa phawbanido. Tonuna amuk ipu aikhoi taibang miyoibagi wari asi khantharurabadi yamna nungshiko. Hanuba aduna aikhoi taibang miyoiba haiba ase khantharurabadi yamna nungshikhraba potnida. Isusa adunane amana lankhibabu kayabu ngaknaduna nungsi chanana leiminagadawbaniko. Tonuna amuk ipu nungaiba wari kaya libiduna aikhoigi lausing yamna oijare adubu aikhoi taibang miyoibasi sigadawre haina khangnaba khudam changdam takpiyodo ipu. Hanuba aduna amuk se munna taw ipu haigeko nangi nasakpu mingsenda ubagum unaba tamu uribadi nangna ngangbabu mahakti khumbani. Leptaba mahakna lai haibadu madudi thawai yai birel oiba nangi khonjelbu napang loinaba natawni. Mahakna kauraklabadi nang sigadawba kumsing 8 mangaire khangoko taisen mansinba cheksiloko. Thembung pakhatna ha itaw ibungo laije ironungda yengsilaw. Mabani isingda muk yengi mamay amuk thangalak tawduna lei. Hanuba aduna hai nabani bu nangi nasaksing adubu ningsingba ngamlabrane he. Tonuga thembungana ngamde pu. Hanuba aduna mo iya ngasaigi moirangi chanurasing adudi ningsingbada uba ngambra yengo. Tonuga thembungana ngamme pu. Hanuba aduna to adugumdana ne nasa nasagi nasak ado uba ngamnabu hono adubunine lainingba hainaribase. Tonuga thembungana is ipu gi wasidi kira bangakta ado makha amuk tabiro ipu. Hanuba aduna taroko karigumba uraga makhoina lauraklabadi kumsing 6 tang mangaire khango aduga kakyengi makhon mana ke haina kaurabadi kumsing 3 tang mangaire khango. Pena makhon mana kaurabadi kumsing 3 tang mangaire khango. Thiklen naida tawbagumna brung launa kaurabadi kumsing 2 tang mangaire khango. Aduga hairiba sumaina amuk hanna kaurabadi kumsing 1 tang mangaire khango ko. Tonuga thembungana amuk pakhum pirai. Ipu taibang miyoiba aikhoisi tarai na leiba yade ko ipu. Hanuba aduna amuk leiba yade ko yamna chekshina leigadawbani. Se makha haige taw ko leipak san marum sabada leiba lainane haina kaurabadi loidam thabum 6 tang mangaire khango. Aduga khaunawda leiba laina hoi haina kaurabadi tha 3 dang mangaire khango. Ising iraw khongum makhon tarabadine numit 7 dang mangaire khango ko. Thembungna ngasi ipuna takpiriba ase onthok na chumkhreda ko. Aibu pokpi palem ado khaunawda hoi honduna sor chaning samang samnada honduna onthok na wana len khreda ko. Adubu aikhoidi khangdabanina adum tumina laithoklui onthok na ninga makhidreda ko ipu. Hanuba aduna amuk adugane taw isusa ising iraw khongumba makhol tarabadine namit 7 dang mangaire khango ko.
aduga maru oinane kouba khangla manbida loilumba khonjelna kaurabadi numit anidang mangairi khango aduna fijet leitingo sagai ngai marup mapang pukmen paumenaro yapip tammo laining laisonbu chetna ninguko aroiba matam yoramdaida khoidau kanglaba mihul kaina hulakani khangu koisu sa thembunga tonugana ipu ngasi kauba nongdagi ipu na takpiba tambiba pumnamba kausararoi nasu anina hanna khurumjariye mabanidu ahalduda hanjin khurumjai hanuba duna fare haugotlo isu sa yengu hoi handak maitai lebak tagine iyum kege moirang lebakta lakadoriba maitai ningthau punsi bahairiba se taraiba natteko aduna nakna kumhai yenganu loktak lairimbi imai bemase ahingda yamna toina kapido thembunga nangsu leihoro hoi koisu chatlage ko asi hairaga ahalladu chatki somda maram chawbagi mayumda chawba ningamdaba kaya ningsingduna mathoi nungaitana mathanta ngangjaduna lei angakpani he taloi atombi nahaksu nupi amani ko nupi ama oiraga karigidamakta aigi ipari imom anibu nabuk thokina chamakni haina khanba ngamdriba karigino ainadi apokpi pale masak khanghodrabi ipari anisibu mana hek pokjaba mapari makni haina khanduna nawyuk nakon bigadra haiduna aina nangbu taloi atombi oina yumban minarakhibani ko adubu nangdi chawba aigi iral ithumtabu mihaubo oiramledo nangi miwot minai asina icha sing ase khangba ngamdabadagi chaina adu sajik matung in khrabi thaba mamai wai khrabi isano ibe manung shibina korau nongdol thaktagi leichil pomai hangdoktuna kayada thamoi sokna aigi khumlen manglan chada hikna kaptuna awa paumenaramba karam kauragene isano penu changai mapana kappa ubada tumina lei penu mathanda nungaitana he kari matauno aibu pokpa panthauna khudang taina yawami kapna babu kege macha kanana moirang macha kanana lakcha khudum chanbano panthawa pokpa macha nupi ubada lona mapi taithoi chawba kapningbado phajinduna ipagi imom langlen charai hal imom oibina hakna napan panthau aigi phamda kari yawa chingoi ningbage penu nungaitana ngasi korau nongjada panthoi pai bungona thamoi layum kaina khudang pifam taina yawa mikapna babu kige macha karambana moirang macha kanana lakcha khudumchan wahai khubam chawbana panthona mitludagi pirang sinthabano namom oibi aingonda paudambiyu do panthau chawbana nungshida ipagi imom langlen charai hal iyum kege moirang leibaktane lairoi hanjaba chawbai gi ithakta wahai kamjang hun mityeng karal lakna yenggadoba tamboi bakanasu maru ihun tamdrido napal panthau ainane mitlugi pirang sinthabadi atai waram amagi natte do imom penuna panthau pai bungo namomna napasikna tajagene panthau chawbana atai waram amagi natte do imom pokta binangi palemna pari imom anibu tathi soinaina tawbiba leikaigi inem sing ani tile ngangnaba ahum tile sonba ipabu uraga tinsit mai sinnaba madugi khallubadane palem nama poktabi ase mayum kum mapam khongda hankrasira haina ipana sum khalambani da imom penu nungaitana panthau kari yawa kaugene panthau leikaigi miwa michana jarabadi chapu kairaga kwakna harauba oina thokani do panthau idu ningthau ipwana thabum ani da ngairingai namom oibi aina chahi ahum tangairingai aibu pokpi palemna amang yaithong kumkhiba natrane panthau matam aduda
Laikai kanana ipa ichagi awaba mayong yabikhibage poktabi palemna kaya adawana aikhoibu chaunaba yokpirakpa palem mabu karamna kaurasigene panthau chawbana ipagi imom nangi paima pukchel asidi angakpaniko ipa haifam tawfam khangdrene he ha urok namang sutel natung sulai haibado ipada oirene he penu na amuk hairei panthau miyoiba ikhoi ase pokngamdana pokpa miyoibane ugi makha thabadi patli taibang miyoibagi makha thabadi patte hainabadaine panthau chawba ipagi imom langlen charai hal laikai gi minok maisadi lairadana sajik matung in khrabi thabama mai wai khrabi nangbu pokpi palem nasu ipabu khomlen manglan chada ayakpa yawa mi cheinaduna asau khambi mai hauna poktabi palemda tilang mabu maisit naramine he penuna panthoi pai bungonung siba namom oibi aidi apokpi palemgi chenglau saktamdi akau parai naredo poktabi palemagi chenglau saktamdi namom aigi pai mawakhalda kaujade do panthau ipagi langlen penuna amuksu khomlen manglan chahai basiti munu taibang miyoiba ikhoina ningu ba wakhalgi matung ina khomlen manglan chasu mangbanine panthau adugibu maku manghaina khandok sido panthau chawba mathanta khanjai he aigi imom langlen asidi paima loksing onthokna chawkhredako ha nungsida imom oibi nangi yawa tabadi napan panthau oiba aigi paima khaina pelen he imom penuna panthau laikai miwa michana rabadi imung mahi langani palem panthau oiba singna macha manau singbu haisanu singsanu haina warak pham thok tabrane panthau aibu pokpi apokpi palem mana warak piba oiram labadi laikai miyamna kari haina ngangnagadi panthau chawbana ipagi imom nangna napan panthau aingonda chaliba paukhong ipa loina khanglene he ipagi imom penuna panthau keke da lamja moirang da sara oiduna palem panthau anina nauyok naukondabi machani haina keke moirang leibakta sonagadabagi saru phatrabi poktabi palem magi ayakpa yawa mi chaibu taduna lenjagene panthau